Now, we will learn prepositions today. Go on. ऊपर रखो. उसके बाद वाला under. नीचे रखो. चेयर के नीचे. चेयर के नीचे रखो. Good. Next. सामने रखो. सामने सामने. Yes. Now beside. पाशे रखो. Very good. Ani Vishal way. On. Very good. Under. नीचे नीचे चेयर के नीचे. Very good. Above. उसको चेयर के ऊपर पकड़ो. Very good. अब नीचे रखो. In front of. सामने. चेयर के सामने. चेयर के सामने बेटा. सामने. सामने. हाँ सामने. नीचे नहीं सामने. यहाँ पे यहाँ पे यहाँ पे रखो. हाँ. और ये beside. Pass. Very good. Sophia. On. Under. Above. Out take over the corner. Very good. नीचे लिख दो. In front of. सामने रखो. Next beside. पाशे. Very good. रिद्धिमा. On. Under. नीचे नीचे. ठुकाओ. Yes. Above. ওপরে ধরো. চেয়ারের ওপরে ধরো. চেয়ারের ওপরে. Yes. রাখো নিচে. In front of. সামনে. Beside. পাশে. On. Under. Above. In front of.
চেয়ারের ওপরে ধরো বাবা।